Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвне республикӑра пурӑнакансем хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Тӗрлӗ шухӑш-кӑмӑл. Ҫапах та пӗр пӗтӗмӗшле пурте Михаил Игнатьев йӗркелесе пыракан политика республикӑна аталану ҫул-йӗрӗпе ҫирӗппӗн утма пулӑшнине палӑртаҫҫӗ. Питӗ ҫавӑн пек ыйтусем палӑртса хӑварчӗ. Нумай тунӑ ҫак иртнӗ ҫулта, 12-мӗш ҫулта, но тумалли пирӗн тата та тата та нумай. Ҫавӑнпа та эпир Чӑваш патшалӑх канашӗпе ҫак пирӗн влаҫа ертсе пыракансемпе пӗрле лайӑх килӗштерсе ӗҫлесессӗн пирӗн пурте йӗркеллӗ пулать. Эпӗ хам сывлӑха сыхлас енӗпе ӗҫленӗ май пирӗн отрасль пирки Михаил Васильевич тепӗр хут ҫирӗплетсе ҫав тери лайӑх каларӗ. Чӑнах та эпир модернизаци программипе тоже пирӗн республика ҫав тери лайӑх ӗҫлерӗ. Ӳсӗмсем пур, показательсем пирӗн лайӑх. Ҫавӑнпа та ман кӑмӑл ҫав тери ҫӗкленсе тухрӗ. И мана тата ҫав тери кӑмӑла кайрӗ. Михаил Васильевич хӑйӗн выступленинче хӑйӗн сӑмахне пуҫларӗ те, вӗҫлерӗ те кашни ҫын хӑйӗн ӗҫ вырӑнӗнче ӗҫлемелле. Эпир лайӑх ӗҫлесен пирӗн экономика та, пирӗн республика та малалла каймалла. Мӗнле пирӗн малалла утса пымалла, мӗнле хамӑр ҫӗршыва, хамӑр Чӑваш Республикине малалла аталанса пыртамӑр ытларах шутлама чӑнах та ман шутпа тивӗҫ пулмалла. Вот. Паян каларӗҫ нумай ҫынсем, пирӗн республика юлать-и, юлмасть-и, е пире ытти облаҫсемпе пӗрлештереҫҫӗ тесе. Эп нумай пулмасть хам патшалӑх думинче вот трибуна ҫине тухса сӑмах каларӑм. Каларӑм, нумай-нумай ҫавӑн пек паян чӑнах та политиксем сӗнеҫҫӗ националлӑ республикӑсене пӗтермелле тесе, вӗсене ытли пысӑк облаҫсемпе пӗрлештермелле тесе. Эпир вот ҫак шута хирӗҫе пӗр тӑратпӑр. Ман шутпа, чӑнах та, паян Россия Федерацийӗнче пур пирӗн националлӑ республикӑсем, вӗсем чӑнах та хамӑр Россия Федерацине ҫӗршыв ҫирӗплетсе тӑракан япаласем вӗсем. Эпир республикине пӗтерме кирлӗ мар, эпир республикӑсем юлмаллах Россия Федерацийӗнче. Пирӗн республика чиккисем вӗсем чӑнах та чи-чи, мӗнле калас пать-ха, лайӑх пӗтӗмӗшпех чикӗсем пулса тӑрӗҫ республика. И тата Раҫҫейӗнче те вара пурӑнатпӑр лайӑхах. Кунашкал ҫырусене 20 ҫул ытла итлетӗп, утехи президентпа та, хальхипе те. Чи малтан мӗн? Калӑпӑр, пирӗн урамсенче тирпейлӗ пулсассӑн, эппин, ӗҫ пырать. Енче те, калӑпӑр, крансем ӗҫлеҫҫӗ пулсассӑн, ӗҫ пырать, ҫурт-йӗр пулать. Асфальт хываҫҫӗ, эппин, ҫулсем йӗркеллӗ. Ҫуркунне тракторсем ӗҫлеҫҫӗ хирте, эппин, пирӗн ҫӗр пушӑ выртмасть. Ачасем ирхине садике каяҫҫӗ, шкула каяҫҫӗ, эппин шкулсем ӗҫлеҫҫӗ, вӗрентӳ процесӗ пырать. Театрсем каҫхине халӑха пухаҫҫӗ, эппин культура е хаҫат тухать, каллех культура. Кӗске каласассӑн Михаил Васильевич Игнатьев хӑйӗн сӑмахӗнче кӗскен, анчах та уҫӑмлӑн пирӗн республика аталанӑвне витӗмлӗн уҫса пачӗ тесе каласшӑн эпӗ. Паллах ӗнтӗ, ҫитменлӗхсем пирӗн пур ҫӗрте те пулнӑ пекех пур вӗсем, ним те тӑваймастӑн. Нумайӑшӗ ахӑртнех хамӑртан килмест. Паллӑ ӗнтӗ эпир чӗртаварлӑ республика мар, ӑнланмалла ҫапла-и-ха. Анчах та эпир хамӑрта мӗн пултарни, эп пӗртте иккӗленместӗп, эпир ӗҫлесе пыратпӑр. Ҫакна эпир хамӑр хаҫатсенче ҫутататпӑр, наци телерадио кӑларӑмӗсенче те, ытти массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче те. Ман шутпа, кунта паян кашни сӑмах хӑйӗн вырӑнӗнче пулчӗ. Пӗр ытлашши сӑмах та пулмарӗ. Вӑл республика паянхи паянхи кун мӗнле лару-тӑрура аталаннине хӑй витӗр пӗлсе тӑнине кӑтартса пачӗ. Питӗ тӗплӗн чарӑнса тӑчӗ вӑл Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑхӗн ял хуҫалӑхӗ паянхи кун епле аталанни пирки, унта татса паман ыйтусем пирки вӑл питӗ тӗплӗн каларӗ. Маншӑн ҫӗнӗлӗх пулчӗ, сӑмахран, муниципаллӑ органсене пысӑклатасси пирки хускатнӑ ыйту. Ку кун пек тӗллев, кун пек шухӑш пуррине халиччен пӗлменччӗ-ха. Тӗрлӗ ыйтусене хускатрӗ республика ертӳҫи. Кӗскен каласассӑн, паянхи тӗлпулу мана ыранхи куналла шанчӑкпа пӑхма хавхалантарчӗ. Хамӑн ӗҫе тата та юратса, тата та тӗплӗрех тума хавхалантарчӗ. Кӗскен каласан, пурӑнатпӑр-ха, пурӑнатпӑр.